ЧӀехи бубаяр Кьурагь райондин Кьуьчхуьрин хуьряй тир Агъаев Къадир Адилан хва 1992 лагьай йисан сентябрь вацран 16-даз Хачмаз райондин Ялама хуьре дидедиз хьанва. Генерал Магьмуд Абилован тӀварунихъ галай Яламадин юкьван мектебда 10 синиф акьалтӀарайдалай кьулухъ Къазахстандин Актау шегьерда авай мукьвабуруз мугьман жезва. Астма хестевиликай азият чӀугвазвай Къадира Актаудин гьавадихъ галаз хъсан кьазва. Гьавиляйни ада ина амукьун къарар кьабулзава. Манийрал, макьамрал, кьуьлерунал рикӀ хьуни Къадир ина кардик квай Шадвал ансамблдив агудзава. Кьве вацралай ам Мустафаев Алик Магомедовичан регьбервилик кваз ансамблдин вини гьавада кьуьлерзавайбурун цӀиргъина гьатзава. Ансамблдихъ галаз жуьреба фестивалра, конкурсра иштиракзава. Са гъвечӀи группадихъ галазни мехъерик кьуьлерзава, кьил хуьдай пул гъиликзава. Далдам ягъаз, репетиторвални ийиз чирзава. Гуьгъуьнай Москвада Сухраб Гаджимагомедовичан регьбервилик квай Кавказ данчи мектебда, Аскер Энееван гъилик квай Асса Парту студиядани тарсар къачуна, вичин винел кӀвалахзава. Кьуьлердайбуруз хореографвални ийиз чирна, жуваз чараз кьуьлердайбурун группни туькӀуьрна. Мектебни ахъайна, адал Лезги стар тӀварни эцигна. 2012 лагьай йисуз Къадиракай буба хьана. Руш-аял сагъламвиле проблемар аваз дидедиз хьана. И проблемар гьялун патал ам духтуррин меслягьатдалди Алма-Ата шегьердиз куьч хьана кӀанзавай. Коронавирусдин пандемияди крар мадни четинарзава. Актауда амукьиз мажбур жезва. Лезги стар хкадарзавач, вични кьуьлериз эгечӀзава. Онлайн конкурсра иштиракзава. Москва, Санкт-Петербург, Астана шегьерра хьайи конкурсрин лауреат, гьакӀни гъалиб жезва. 2023 лагьай йисуз Москвадин Кремлдин сарайда, 2024 лагьай йисузни Сочида кьиле фейи кьуьлердайбурун конкурсра Къадира сад лагьай чка кьазва. 2024 лагьай йисуз Лезги старди рушарин кьуьлердай группни кардик кутазва. Шаз октябрдин вацралай Къадир Алма-Атадиз куьч жезва. Актауда Лезги старди вичин кар кьиле тухузва. Гила ада Алма-Атадани Лезги стардин филиал туькӀуьрун патал алахъунар ийизва. Адаз и четин рекье мадни чӀехи агалкьунар хьурай. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи гунуг гъейри-ади са шараитда хьанва, урусдал лагьайтӀа, внезапно полевой условияда. Къегьетдин югъ я, чна ял ягъазвай югъ я, чна ял ягъазвай чкадиз садлагьана чаз са яргъа багьа мугьман хтана акъатна. Чав жуван аппаратураяр гвачиз, жуван телефонриз чӀугуна, чна гунугвал чна вегагъарзава, вучиз лагьайтӀа пока жи мугьман акъатна хъфизва. Акила за квез ша жи къенин мугьман такьдим ийин. Има Къазахстандай хтанвай, Къазахстанда авай Лезги Стар тӀвар алаз кьуьлерзавай группадин кьиле акъвазнавай кас Агъаев Къадир, Адилан хва я. Къадир, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Чан сагърай, Аллагь куьмек гурай, Аллагь рази хьурай. Вун хейлин вахт заз чизва Къазахстанда авайди я, Яламада 10 лагьай класс куьтягьайдалай кьулухъ фена гьанра вун. Вун чаз ютубра, ахпани хьизда, социал сайтара пара аквазва, на ийизвай кӀвалахар, на кьуьлер, ахпани хьизда эцигзавай, авунвай мектеб, арадиз гъанвай, абур авазва чаз абурукай. Вун Къазахстандай хтана завай хьиз са кьуд-вад югъ хьанва. Пака хъфизва, Аллагьди рагъ гайитӀа. ГьикӀ я за Къазахстанар? Вуч хабар ава Къазахстанра? ГьикӀ я гьанра авай лезгияр? ГьикӀ я ана авай зи дуст Гьажи Назаралиевич? Сад лагьайтӀа, обязательно хъсан за Гьажи халу. Куьне лагьайвал, Камран халу, сад лагьайди, Аллагь куьмек гурай, Аллагь рази хьурай, куьне гьисаб кьуна эверайди заз пара кьван хуш я, шад я. Къазахстан хъсан за, Къазахстан чкадал аваз за, замандиз килигай хъсан за. Замандиз килигай хъсан за. Заз чизва, ваз четинвилерни авачиз авай туш. Ахпа гьикьван четинвилериз тамаш тавуна, вавай са хъсан са мектебдин пул эцигиз хьанва, Лезги Стар тӀвар алай. Ахпа низда ваз исятда муаллимарни авазва, ваз исятда аяларни авазва. Ахпа заз гила ван хьана хьи, вун и Къазахстандин Каспи гьуьлуьн патав гвай Актау, Актаудин Мангуслав, Мангыстау. Мангыстау вилаятдай акъатна, Алматадиз хъфена. Алматадиз хъфена. Пуд варз кӀанзава хъфена Алматадиз. Алматадиз. И Алматада вуч кӀвалахарзава? Гьана мектеб ахъайзавани жуван тахьайтӀа? За мектеб уже чка жагъана, ахъайна, исятда физва хъсан са ремонт. Исятда Актау мектебдиз килигай пуд къат еке я гьана мектеб. Пуд сеферда еке. Пуд сеферда еке я. Ина 87 квадрат, ана 330 квадрат ава са школа кьуна. А, вуна еке лагьайла, и квадратар еке я лугьузва. Квадратар еке я. За екевал къвезва аялрин кьадардиз килигна лугьузва. Кьадардиз жеди. Гьикьван аялар ава Актауда ваз? Актауда къенин юкъуз са вишез мукьвал инсан ава за. Вишез мукьвал аялри лезгинка кьуьлериз чирзава. Кьуьлерзава. Ассаламу алейкум! Ва алейкум ассалам, Лезгистан! Первую восьмёрку до середины. 7 из 10. Нет такого занятия, которое я... Да, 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 остановись. Вот. Тяни. Вот. Берёте кувшин. Раз, два. Держим. И раз. Раз, два, три, четыре. Шумуд группада ава абур? Муьжуьд группа ава за. Муьжуьд группа. Гьихьтин группа я? Яшариз килигна пазан группаярни, тахьайтӀа, Яшариз килигзавач, Камран халу. Вучиз лагьайтӀа шегьер, гъвечӀи шегьер я Актау. Яни еке мегаполисар хьиз туш хьи, яшариз килигна лагьай кӀватӀна са варз кьван сразу ахъайзава. Аниз авазва начальная группа, цӀийи къвезвай аялар. Только гила башламишзава с нуля. Ахпа начальная продвинутая группа авазва. Ана уже са кьвед-пуд варз заниматься хьана аялар. Им уже кьве группа? Им кьве группа хьана. Ахпа къвезва продвинутая группа. Аниз уже са пуд лагьай группа, ам уже больше. Пуд лагьай кӀвал. Ахпа къвезва студийная группа. Студийная группа, ибур уже анвай аялар, уже сценайрал, мехъерик кьилезва, ихьтин разные ихьтин праздникар хьи береда чаз эвериз, ассамблеяра, вот, гьанра кьилезва. Им только мужское направление гадайри. Алатай санлай Сентябрдин 16-даз, как раз зун хайи югъ тир, за сад лагьай сефер ахъайна женское направление дишегьлияр. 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 Гьахьтин са кьуд группани заз дишегьлийрин группани авазва. Также начальная, начальная продвинутая, студийная, образовательная группа. Ибур группаяр чара-чара, ибур кьуьлер чара-чара жезва дишегьлийрин гадайри. Бес ибур санал кьуьлерна кӀанзавай береда вуч ийизва? Санал кьуьлердамаз уже отдельно, как ансамбль къайдада. Эверзава, эверна, допустим, са гьи ятӀани. И кьуд лагьай группадиз эверзава ман? Кьуд, сам уже аялар, и кьуьлерзавай аялар, особенно гила мужской группа фадлай авай тир, женский группа авачир. И мужскойда авайбур фадлай заниматься жез, абур гила тек кьилди акъатиз кьуьлерзавай тир гьабур мехъери. Гила и студийная группа рушари. Гила гьана низ сад-садахъ галаз буй, дуьз къвезвайбур, хъсан синхронно акъатна кьуьлерзавайбур, гьабуруз отдельно эвериз, эцигиз постановочный кьуьлер, и акъатиз кьуьлерзава чна. Так, заз чиз, Къадир, вуна жува са арада Шадвал ансамблда кьуьлерзавай тир. За кьуьлерзавай тир. Шадвал. Вучзава Шадвал ансамбль, гьикӀ исятда? Хъсан за шукур Аллагьдиз, гьабурни гьа октавда авайди я. Гьабурни гьа мехъерик физ, кьуьлериз. И са шегьердин къене кьве ансамбль хьана, Лезгистар, Шадвал, Дарвал жезвач хьи квез? Кьуд ансамбль ава къене юкъуз. Лезгийрин? Лезгийрин. Вучар гьабур, гьихьтинбур я? Шадвал, Лезгистар, Ахвах. Кьуд лагьайди гила акъатна заз, чидач атӀа. Къванцик, Ахвах лезги группа я? Ахвах лезгинка я, амма чахъ галаз кьуьлер, Ахвах лезгийрин тӀвар точно вахъ ятӀа. Ва абур аварар я. Аварар я. Аварар я. Ну, направление дагестанский, Дагъустанрин, лезгинка преподаваться. Ибурукай и виридалай кӀвенкӀве авайди завай хьайитӀа Шадвал я. Шадвал тир, Шадвал. Шадвал. Гьабурун гьалар гьикӀ я къе? Хъсан, за шукур Аллагьдиз, кӀвалахзава, гьабурни акъатиз мехъерик кьуьлерзава, ассамблеяриз физ, ихьтин праздничный. Ну, адаз кӀан хьана ки дальше зун амукьна. Вот, чна лугьун ма, зун пуд варз хъфена Алматадиз. Заз Алматадиз, 20-й годдилай заз уже хъша лугьузвай тир гьаниз. 20 лагьай йисалай хъша лугьуз. Вад йис я лугьуз хъша. Вад йис я хъша лугьуз, ну, са кӀан чӀав хъфиз жезвачир. Пандемия хьана, амукь хьана. Ахпа зун гьа пандемиядилай кьулухъ за жуван чкадал гьазурна гьана, са гада. За лагьана хьи, зун хъфизва, за жуван чкадал гьазурна. АкӀ хьана хьи, зун акъатна гьа аялди, дальше гьана кӀвалахиз башламишна. АкӀ хьана хьи, лутӀанизни хъфиз хьанач. Ахпа обратно зун иниз хтанач, заз зун ученикри, аялри зенгериз башламишна, бес вун акъатайдалай кьулухъ чаз ви патав хквез кӀанзава эвера, са кас, вад кас, 10 кас, фикир кӀватӀайла, са 10-20 кас хьана. Зани са, Актаудани ва Узен шегьерда заз филиал авай тир. Къенин юкъуз а филиал амач, потому что за уже жуван студия ахъайдалай кьулухъ Актауда, аниз уже физически зун эгечӀмачир физ. А так гьафтеда пуд йикъуз зун гьаниз физ, гьана вторник, среда, четверг гьана авай тир, мици йикъара зун къвез Актауда авай тир. Ругуд йис зун икӀ хьана, кӀвалахиз физ-къвез. Вот, гьана ахъайна, ахпа акӀ хьана хьи, хтана Актаудани ахъайна. Исятда Актаудинни Алматадин арада, эгер цавай фейитӀа, са 3 сятдилай пара рехъ ава. 3 сятни 40 минут. 4 сят мукьва рехъ ава. Мукьва рехъ ава. Гила ваз четин жезвачни гьанагни инагни кьвед санал идара ийиз, тахьайтӀа инаг ахъайна гьаниз хъфизвани, тахьайтӀа кьведни идара ийирвални? Агал фикир авач заз вообще. Къенин къалди кӀвалахзава, гила исятда интернетар хьана, вири чкайра ава, камераяр онлайн, гила уьмуьдлу за гьар юкъуз килигзава камерада, гьана авай кьван вири группайриз за жува кхьизва программа, за жува гузвайди я гьафтеда садра, кьведра, чун акъатзава общий связьдал, гьабур гьа инсанар кӀвалахзава, студияда акъатна, зун акъвазна, вири. Къадир, и девлетдин тедбирар хьайи береда Къазахстандин, чи ансамблдиз эверзава? Эверзава. Чна фена кьуьлер а береда эцигна кӀанзава ман, хореография а береда ни ийизва? Ва ана а къайдада жезвач именно цик лагьана, гьабур лугьуз хьи, вот. Ну, чун фена Къазахстанда са суварар я, и суварихъ чун кьуьлерна кӀанзава. Физвачни са вад гадани вад руш. Анал и хореографиядал са танец эцигна кӀанзава са. Ам ни эцигзава гьа танец? Танец эцигзавач, абур авай танец атана кьуьлер лугьузва. Вуч аватӀа? Вуч аватӀа. Жезва ахьтин моментар, что са вучтӀани исключение авуна, маса са вучтӀани авуна кӀанзава. Гьам если зун коллективдиз эверзаватӀа, за ийизвал я. На ийизва. За ийизва, заз и октябрдин къене зун гьелелиг са маса шегьерриз физ, маса школайриз физ, маса классарни гузвайди. Зун, вот, гьадалай алатай йиз зун Москвадиз фена, Кремльда за кьуьлерна, сад лагьай чка кьуна за. Сад ава кьуьлер ийин, ам маса шей я. Садни авазва кьуьлериз чирин. Чирин. Им маса шей я. Им маса шей я. Садни авазва и кьуьлер эцигин. Эцигин. Ам тамам маса шей я. Я. Гьа кьуьлер эцигин ни ийизва, за гьам лугьузвайди. Зун школада за. Гьихьтин кьуьлер эцигзава? Направление Дагъустан направление эцигзавайди. Акӏ жез хьи произвольный формада эцигзава. Ахьтинди иногда и горский танецар лугьузма, гьахьтин кьуьлер эцигзава. Но чаз са кӀус четин я, музыка чаз четин я. Музыка жагъур жезвач чавай. Потому что чна кьуьл эцигин патахъай сад лагьай чаз хьана кӀанзава мукьам. А государственный академический ансамбльра гьикӀ я, ана оркестр авазва. Танцорди кьуьлерзава, оркестр под него подстраивается. Адалай гъейри абуруз композиторар ава, адалай гъейри абуруз хореографар ава, адалай гъейри абуруз чпи, оркестрди чпи абур макьамар ягъазвайди, дамар ягъазвайди ава. Ана кьуд барабан, кьуд зуьрнечи, там, абур чагъанар авазва, авазва. А чаз ахьтин абур авач, чаз амукьзавайди вуч я, жагъурна. Гьи проблема гьикӀ гьялзава чуьне? ЛуькӀвензава гьа государственный академический ансамбль Лезгинка ава, Дагестан ава, ахпа гьадалай гъейри маса школа авазва, Горцы, гьабурун хореографрихъ галаз, гьабурун танцоррихъ галаз, виридахъ галаз авазва связьдал. Гьабур зенгериз лугьузва. Гьабур атана чаз кьуьлер эцигзавани тахьайтӀа онлайн? Онлайн музыка. Анжах музыка ракъурзава. Музыка, музыка. Музыка чуьне пулунихъ къачузвани тахьайтӀа гьакӀ гузвани чаз? За цӀийи школа хъия Лезгистанда полностью жуван студия хьайи береда, аниз полностью за жуван план эцигна кӀанзава, урок-поклон. Вот гьа урок-поклон музыкадиз за 50 000 урусрин пул гана къачуна музыка. 18 минутдин музыка. Аниз полностью авазва урок-поклон позиция, гъилерин позиция, кӀвачерин позиция и муьжуьд дагъустанвийрин, гьикӀ лугьузватӀа, халкьарин кьуьлер. Ну, кьуьлер лагьайла полностью танец ва ходы. Гьабур. Ана къвезва двойной шаг, одинарный шаг, даргинский, чеченский, кьве аварин, кумыкский и лезгинский. Гьар са ходдиз вичин музыка, вичин инструмент. Вот. Гьам къачуна. И чуьне и хцебайбур вирини и Дагъустандин халкьаринбур я ман. Авазва чаз, мисал чун, чеченарни гьа нахъ Дагъустан хцебзавайди я. Авазва, мисал чун, чаз и Кавказда и кабардинрин, черкесрин, адыгрин, и кьуьлер гьабурузни лезгинкаяр лугьузвайди я, гьабурунни шейэриз мукьвалди я. Ну, тафават авайди завай хьайитӀа. Гьабурун кьуьлер галани чун и программадик? Ва, потому что дагъустанрин кьуьлерни чеченрин кьуьлер почти сад хьиз я. А са характер, фад-фад кьуьлерда, характер къалурда, фад-фад ийида. Кабардин-Балкария, Осетия, абур ва абуруз ихьтин серьёзно кьуьлер, кӀвачин тупӀарал, княжеский танецар авазва, абуруз яваш-яваш. Абуру даже костюмарни маса къайда я. За вот Москвада кьуьлердамаз, именно осетинский кьуьлер авуна, Красный Кремльда кьуьлердамаз. 2 минутни 40 минут, 2 минутни 40 секунддин кьуьлер, только кӀвачин тупӀарал. Абурун и черкескадин хилен яргъивал, как вичи черкескадин яргъивал хьиз я, абуруз лугьузва хьи, сад-садан гъиле-ванал пад, кьулухъ пад акуна кӀанзава лугьузва, обязательно черкесский. То есть абуруз и музыкани, и кьуьлерни, и костюмар абур разные. ГьакӀ хьайила жи направление чаз авач. Бес и гуьржуйрибур гьикӀ я? Гуьржуйрибур чарайбур, гуьржуйриз лугьузва са стильный ихьтин балетный, академический ам я школа авазва гьабуруз, Сухашвили лугьуз. Гьабуруз ихьтин горский авазва. Абур уже чуть-чуть ухшар я и дагъустанриз. Дагъустанрин горский кьуьлер лугьуз. Вот. А так, гьабурузни чпин маса костюмар ава, разный кьуьлер, абурун инструментарни маса, инструментарни маса я. Вот. Ахпа хьизда амукьна гила азербайжанни эрменияр Кавказда. Бес гьабурун кьуьлер гьикӀ я? Чара. Чара, чара. Чара. Ахьтин. Куь абурухъ галаз авач? Авач. Ну, авач лагьайла икӀ я ман. Виридакай чирна башламишна за, то есть заз сад лагьайди гьа ганвайди, и дальше зун развиваться хьайиди гьа Дагъустан направление. Программада, куь Къазахстанда аваз къазахрин кьуьлерни жезвани? Къазахрин кьуьлер? Жезвани лагьайди, абуруз ахьтин четин кьуьлер туш. А так акъатиз приблизительно са пуд-кьуд движение чин ийида. Къазахрин кьуьлерикай? Ну, обязательно. Ахпа бес и къазахрин патав гвай узбекар, таджикар, туьркменар, гьабурун кьуьлерихъ галаз къазахрин кьуьлер дуьз къвезвани, тахьайтӀа гьабурун чара-чара кьуьлер? Чара я. Чара я? Чара я, чара я. Гьабурун музыкани чара я, костюмарни чара я. Сходствояр авазва гьинтӀани, са вучтӀани. Вот, допустим, чеченаркай, дагъустанаркай, осетияркай, мисал, гьахьтин, а так разные. Чара я. И Къазахстанда ахир вахтара и лезгинка кьуьлзавай группаяр, ансамблар, ахпа школаяр, хейлин гьуьрмет кьетӀнава, кьуд школа са октябрда авай. Ибур и къазахар и лезги кьуьлериз икьван майилвал авани, тахьайтӀа и лезгийрин кьуьл гьаниз экспансия ийизвани? Валлагь, Камран халу, лугьун, икӀ къазахар чеб пара ихьтин, именно Актаукай, Мангистауская область ма, Мангистауская областдиз абуруз ихьтин тухумар авазва, адаяр лугьуз. Адайцы, адайцы лугьуз ма. Абур чеб ихьтин воинственный халкь я. Гьабурузни даже са мехъер авач хьи, Актау лугьун тир, вообще Казахстанда са казахрин мехъерни авач хьи, лезгинка галачиз алатзавай. Вири мехъер хьана кӀанзава лезгинка. Особенно и адайцариз, и лезгинка ватӀади. Кьуьлер жезвайдини, тежезвайдини, акъатна кьуьлерзавайди. Акъатзава кьуьлерзавайди. Гьана, гьа, зун школадани са 60 кьван процент казахар авайди. Мад вужар ава казахрилай гъейри? Казахрилай гъейри урусар ава, армянар ава, чеченар ава, Дагъустанрин халкьар авазва, там кумыкар, даргияр. Ну, пара пай казахар. Лакар, казахар. Пара пай казахар. Казахар. Гила ваз и пакагьан югъ гьикӀ аквазва и куь мектебди, Лезгистарди? Лезгистарди, Аллагьдин куьмекдалди, кьвед лагьай жуван Алматада школада, школа ахъайи береда, заз акъатна спонсорар, казах са хизанар я, спонсорар акъатна. Спонсорар акъатайдалай кьулухъ, цӀи гафунал хквен хьи, Аллагьдин куьмекдалди заз уже мастер-классриз эвериз кӀанзава жуван чизвай заслуженный народный артистар. И яваш-яваш уже гьар са кьуьлериз эцигзава. Гьам Дагъустан, гьам чеченар, гьам азербайжанар, гьам грузинский танцар. Яваш-яваш гьакӀ эцигиз кӀанзава. Разнообразие жедайвал. Гастролдиз физвани куьн? Гастролдиз зун са кьве йис вилик хьиз авай тир, Сочидиз фена тир зун. И Лезгистар галаз? Лезгистан, са Уральск лугьуз шегьер ава за, ахьтин, Казахстанда. Гьаниз зун пуд йис тир физ мастер-классриз. Гьабуру лагьана хьи, бес чаз фестивалдиз физ кӀанзава, именно захъ галаз. А береда за жуван студия авачир, положение пис тир, хьи, кьуьлер эциг жедачир, аялар тӀимил авай тир. АкӀ хьи зун фена мастер-классриз, йиса пудра-кьудра физ, гьабурал эцигна танцар, ахпа гьабурун аялар гваз зун фена тир. Жува гьабурун аялрихъ галазни кьуьлерзавай тир. Сочида? Сочида, гьадалай виликди Москвада кьуьлерна чна, 18 кас аял. Москвада кьуьлерна, ахпа гала-концерт авуна чаз Красный Кремльда. А Красный Кремльда заз лагьана хьи, именно гьа осетинский кьуьлер кьуьлердайвал. И са абур хъсан чкадиз акъатайдалай кьулухъ са Бакудиз гастролдиз къвежда? Аллагьдин куьмекдалди фикир авайди. Фикирда аватӀа? Конечно, фикирда авайди. Вучиз къведач кьван? Казахстандин лезгистар Бакуда. Бакуда. Жи коллегияни авазва. Жигитрихъ галаз яра? Жигитрихъ галаз Завир стха. Завир стхадихъ галаз пара кьван хъсан чун авазва. Гьамни пара кьван шад жеда, зунни пара кьван шад жеда, если чна санал са хъсан са концерт авунизва. Къадир, гила акӀ хьана хьи, и сефер, лезги чӀалал лагьайтӀа, жи ихтилатар кӀвачин кьилел хьана. Чун ацукьнаватӀани, ихтилат кӀвачин кьилел хьана лугьузва. Тади галаз атана, фадмаз хъфена, гьазурвал авачиз хьана. Ну, гьа икӀ хъсан ийизвай хьи, гьазурвал авачизни са ихьтин шейэр авуна кӀанзавайди я. Гила Аллагьди рехъ гайитӀа, къвед йисуз, мици сефер вун хтайбурда, я тахьайтӀа зун гьанихъ акъатна, са мектебдихъ галаз мукьвалай танишарда за Алам ТВ-дин кунубриз килигзавайбур. Ахпа низда цуь гьа рикӀин мурад хьиз хъсан ансамбль авуна, Бакуда гастролдани атана иштиракдай йикъар акурай чаз. Ахпа заз кӀанда хьи, ихьтин ансамблар Къазахстанда хьанва, Бакуда хьанва, Дагъустанда авазва, Урусатда са шумуд шегьерда авазва. Заз кӀанда хьи, са кас, хъсан са тешкилатди ибур са фестиваль авурай. И фестивалда вири ансамблар иштиракрай ва гьабуру арада гъалибар адаз акъатрай. Ва гьабуру арада виридалай хъсан кьуьлерзавай дишегьли, итим акъатрай. Гьабуруз чпин призар къачурай. Ахпа низда заз кӀанда хьи, и жи кьуьлерзавайбуруз жи гьа тешкилатди тӀварар гурай лайих. Ахпа низда, яни халкьдин тӀварар, ахьтин тӀварар гурай, я тахьайтӀа медалар гурай, орденар гурай, пешкешар гурай, ихьтин са рехъ хьайитӀа хъсан тир, жи культура тахьайтӀани вири культураяр къелай кьулухъ гила онлайндиз къвезвайди я дуьньяда, вири чкайриз, вири халкьар гьарна чкӀанвайди я. ГьакӀни жи культурани онлайндиз элкъвенвазва. ГьакӀ хьайила ихьтин са тешкилат хьайитӀа, гьабур вири санал кӀватӀ хъийидай, ахпа са фестивални хъийидай, ахпа гьам онлайн вири чкайриз чукур хъийидай, имани жи культура, жи кьуьлер хуьнин ва вилик тухунин рекьерихъай са рехъ жедайвал тир. Пара хъсан жеда тир. Заз лугьуз кӀанзава хьи, за ваз ва жузун тавуна ви рикӀик галай гаф аматӀа, лугьуз кӀанзавай гаф аматӀа, лагь. Камран халу, чан сагърай, пара кьван чан сагъ хьуй, хсаб хьуна мадни эверда. Заз лапни хъсан чиз хьи, цӀух чун гьамиша связьдал алайди я. За, хотя за кьуьлер чирзаватӀани, жуван кьуьлерзаватӀани, ну, дегьнеда ваз вучтӀани гьавурда акьун тавуш, за сивзени хабар кьазвайди я, гьикӀ дуьз ятӀа, гьикӀ дуьз туштӀа. И цӀийи школа ахъа хьана, аялар кӀватӀ хьайидалай кьулухъ, Аллагьдин куьмекдалди чна жи са встреча ийида Казахстанда, город, шегьер Алматада. Цуьн пара кьван шад жеда гьаниз. Аллагьди агалкьарай, зунни пара кьван шад жедай. И позитив нотдал заз къенин гунуг чи акьалтӀариз кӀанзава. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, заз квевай тӀалабун ава хьи, жи гунугдиз кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, жуван фикирар лагьа. Къадир, вун сагърай. Кьисмет авурай чаз Алматада аквадай. Сагърай. Сагърай.